оңтүстік мақтаралда жет сайын, көркіңе сүйсінемін көрген сайын. Арасы ағалтынды мырза шөлім, бұл күнде болды менің мекен жайым. Халқына таң шуағын шашқан арай, мақтасы бой түзеген күнге қарай. Жанымнан жайып салып ақ парағын, мақтансам жерлестермен мақтанамын. Тағлымда тарихы бар жет сайда, мен соны өлең қылып ақтарамын. Әрбір сөз шумағынан балтаматын, айтарын өткір тілмен айталатын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын. Assalamu alaikum tomra telarnasının körönmenderi. Qalım qavm, barşanızğa öli selam berip ruxsat etiñizder. Men Oroz Qojabek Ahmetulla 16 yaşımdan akimden keyin meni tärbiyelegen osı elge, osı ülkege atşulı bolğan ülken aqsaqal bizim ustazımız Allah o kisine rahmat paygamber şefaat qısın. Әйтпен ұлы Қайымназар деген ағамыз болды. Оғысы мұна милицияның вағында бастығы болған екен. Оғысының әр вағы мені кешірсін, ол қызметі маған қызық болған жоқ. Оғысының мұна өнері шайырлығы қызық болды. Сөйтіп әкемден кейін мені осы кісі тәрбиеледі. 30 жылдай осы кісінің көлеңкесінде болдым. Өте сақ кісі болатын. Көрінуге баталмай жүрдім әдеп уақыт. Бірақ құмармын кездесуге, сөйлесуге. Сыртынан көріп жүремін, мұздай боп жүреді жарықтық. Баталмай жүрдім, бір күні әкеме айттым. Сөйтсем әкемнің оғысы жақсы көретін, інісі екен жақсы құрметтейтін, алып барайын деп. Алып барды, қызметтен жаңадан келген екен, марқұм шешініп, бұл 60-шы жылдары болатын. Сонсын шырағым Қайымназар, сіздің мына өлеңдеріңізге менің балам құмар болып жүр тыңдауға деп еді. Домбырасын қолына алып, өзінің 5-6 ауыз термесін басқа өткен кариялардың, ақындардың біздің өлкедегі біраз термелерін айтып беріп еді. Ол күндегі менің қуанышымды тілмен айтып жеткізу қиын. Төбем аспанға бірақ бір-екі әйелі қалды тимей. Сол сәттен бастап оқысымен араласа бастадым. Жаста болсам, о кісінің жүрегіне үңілуге әрекет жасадым. Сөйтсем, жүрегі жайдарылау, кісі екен Чеховтың сөзі бар ғой, таш жүрек адам ақын бола алмайды деген. Қараның қанындай болған біздің елімізде абыройлы ақсақал болды. Мынау Қайымназар әйтпен ақсақалдың менің ұстазым айтқан былай деп, 5-6 ауыз сөзі еді, Алла разы болсын, о кісінің әрі бағырза болсын. Өлшеулі өмір ақей демін бітпей ажалға барма айла келсе түкпей өлген сен өлең айт деп кім барады топырақ болып жатқан төбешікке түлкісін дүниенің ал қуып жүріп дұзаққа ілінеріміз түскен жектей сайрандап сазыңдалып шалғау тілім басыңнан қызық дәурен күнің өтпей дүниенің сарайынан ертелік кеш күн бітсе қаланмайды ешкім көшпей өнерді көркем тілмен көрсет көпке
Бәйг алған той жиында қара көктей Шәкәрін тілдің шәрбәт Ағызайын исан кеп жаңа піскен әңгерекке Белгілі айтуда дам болалмайсың Ел үшін еңбек етіп сыннан өтпей Ел үшін адалдық пен еңбек етсең бағады бәйгадасың бәйтеректей Білмейсің қасиетін қарындастың Кірісіп әр жұмысты бастан кешпей Көп үшін жылы сөзде жұмсақ болғын Тимесін көп көсөзің текеректей Кішік бол, ұлық болсаң деген сөз бар жағдайсыз Адырайма жалғы шөптей Сөйлетіл өлшеулі күн демің барда Ал ден саулық сүрген дәурен өмір барда Аянба өнеріңді көпшіліктен тыңлайтын Құрбы құрдас дең барда Көпшілік өнеріңді керек етсе Кідіріп тоқталатын жөнің барма Қалғансын түбі шықтың біреу болып Мұндай боп бір-біріңді көру барма Ажалдың ағынайза сей келсе төніп Паналап құтылатын жерің барма Деген сөз бірдем әр Бірден бер жан барда бұл қазаға сенім бар ма? Дүниенің төрт бұрышын билесең де жалғаннан кетпеймін деп Ахей, көңіл қалма Жетсай өңірінде Өмірзақ Сұлтан Мұратов деген болған. Тірі Шәмші Қалдаяқов еді ол. Өмірден ерте өтті. Әні бар. Сөзі Мекенбай Атабайұлының ке махаббат деген. Ал енді сол махаббатты Алмас Байсейітовтің орындауында шынайы қосын тыңдап көріңіздер. Жан жүрек жақсы көрсе сұлу жандай ұйықтатпай атқызадай талай таңдай арманның бар тілегі сенде кезі сүйемін деп қинайдай сүйемін деп қинайды пәк жаныңдай Сүйемін деп қимайды, сүйемін деп қимайды, пәк жаныңды. Махаббат білесің бей, не екенін. Жүзгені ол теңіздей, ақ желкенін. Ойыңды сен ойлаған жасатпайды. Еріккін деп қимайды, еріккін деп қимайды, жүрегім ару жаңы. Еріккін деп қимайды, еріккін деп қимайды, жүрегім ару жаңы. Махаббат судан терең әлде мұғи Мәпеліп қарамасаң олда құлы Сен үшін балдай тәтті болса дағай Болмаса үңкір сезім, болмаса үңкір сезім Олда сұлы Болмаса үңкір сезім, болмаса үңкір сезім, болмас
Махаббат білесің бе не екенін? Жүзген ол теңіздей ақ желкенің. Ойыңды сен ойлаған жасатпайды. Еріткен деп қимайды, еріткен деп қимайды. Жүрегім ару жанмы. Еріткен деп қимайды, еріткен деп қимайды. Жүрегім ару жанмы. Махаббат бақыт жұлдыз қол жетеді. Жігерің болса жалын тербетеді. Кей жанда бұл қасиет бола бермес. Кез келіп бұл махаббат, кез келіп бұл махаббат тез кетеді. Кез келіп бұл махаббат, кез келіп бұл махаббат тез кетеді. Махаббат білесің бе не екенін? Жүзген ол теңіздей ақ желкенін. Ойыңды сен ойлаған жасатпайды. Еріткен деп қимайды, еріткен деп қимайды. Жүрегім ару жанмы. Еріткен деп қимайды, еріткен деп қимайды. Жүрегім ару жанмы. Еріткен деп қимайды, еріткен деп қимайды. Жүрегім ару жанмы. Қазақтың халық әні Бекзатым. Қаранар жүк көтермес белге біккен соңа. Ен жайлау құлазидан елге еткен соңай жолыққанша аман боламал қаншай. Бір көскен кішкен тайдан құрбам едің ай. Ойнаймын енді кіммен сен кеткен соңай жолыққанша аман боламал қаншай. Кекілін кескен кер атымай, титтейден өскен Бекзатымай. Жанымда бірге жүрген жайдарылымай, ай жау таңдаған көзіңнен айналдымай. Өттің кеттің ай. Өкісін тақиямның бермей кеттің ай. Жолыққанша аман бол амал қаншай ай. Сол күн азар болсан жүз теңгелік ай. Қалдырдың көңілімді ай мың теңгелік ай. Жолыққанша аман бол амал қаншай ай. Кекілін кескен кер атымай, титтейден өскен Бекзатымай. Жанымда бірге жүрген жайдарылымай, ай жау таңдаған көзіңнен айналдымай ай. Жанымда бірге жүрген жайдарылымай, ай жау таңдаған көз.
көзіңнен айналдым аяй. Еркелігі келікті салса солулардан қорқамын моншақтыққа тамағын әппақ екен қарағым алтын таңдай арайлым шалт еткенде жанарым Şahtarın marjan bay, lağıl meken o, kütüp tırgan aldım day, bağım beken ah monşa. Şulduzlar day jımıngda, aspandağı o, kol jetbeyten elde bir sağım bekir ah monşa boynundağı monşağın ädem meken sonşa bir köp jügitter göz salsa solgulardan korkamın monşaq taqqan tamağın äppäq eken qarağım altın tañday araylı şalt etkende şanarı жақсылық тіледім сол моншақтың орнына ай оралыс айшой білеге. Бауыржан Кеттебек ағамыздың жігіттерге өсиет ат термесін орнап беру рұқсат етіңіздер. Жігіттер жалғандай жалаға қалсаңы сол жаман ешті болмай ешті деп бәлеге қалсаңы сол жаман күнің түсі басқаға жалтақтасаңы сол жаман ағайыннан дүниешін алшақтасаң сол жаман бе Өсілдім болдым толдым деп атанаң да бұ тастамай жетегінде әйелдің төбеті болсаң масқарай атанаң асқар биігің айыр бастамас басқағай сыйыспаса әйелің басқасын алғын тастадай бе Әкеңе өктем сөйлемей, анаңа ақыл үйретпей, тілін тауышай сөйлеп, қарт көңілін күйзетпей, әр нәрсеге ұрынып, артаңа шалай сүйретпей, әр есікті телміртіп, атанаңдау күйзетпей. Үйір болып араққай, қосыла алмай санатқай,
Satıp ışıp dünyengdi zar bolma işer tamakkay. Kuturunup kız görsen sümengdi berme soğunan. Künakar bolup kalmağın şarigattın jolundan. Бойжеткен әсем арулар, айтарым бар сендерге. Қылықты болар қыз бала, 18-ге келгенде. Үлкенді көрсең ізет қыл, қайда да болса көргенде. Абырой аттан айрылып, жүрмеген тірі шерменде. Оқсаймын деп орысқа сөйлеме қалқам орысшай. Қазақтың қызы дегенге лайықты жол ұстай. Қайта қазақ болғалы болды ғой мынау азақ күн. Көбейтіңдер келін боп азғана санын қазақ дең бе. Қайта қазақ болғалы болды ғой мынау азат күн. Көбейтіңдер келін боп азғана санын қазақ дең. Оңтүстік бұл өңір күй өңірі. Оңтүстіктің жүз күйі деген кітап шықты. Бұл Қазақстанның түкпір-түкпірінде. Осы кітаптың ішінде осы тек қана Мырзашөл өңірінен Ақбала, Қайыпназар, Тойшыбек, өзім бармын. 130 шақтысы мынау осы өңірдің шыққан күйшілердің күйлері енген осыған. Ал енді мынау Құрманғазы шәкіртім осы ішінен бір күйді орындаса деп жеке. Төлеген Мамбековтің Аназар күйін өте сирек орындалатын күйдің бірі. Орындай ғой қарағым. Мырзақ Сұлтан Мұраттың әні қимаймын.
solu kıyıktan kedimin kalayışa kıyıptan Şürekem soğada sende bilemin tapsan şav özün bir yemin ömürdün zaynağan gönüldü Kıymaymın, kıymaymın Dünyaya sensiz simaymın Enimde sağan silaymın Dünyaya sensiz simaymın Enimde sağan silaymın Tapsan şav özün amalın Kalayışa jalgız bop kalamın Oğarsız Yesini alıp turarsız Aydında kalgan sınarsız Tağadım dausunda şırınsız Kıymaymın Sensiz simaymın, enimde sağan silaymın Dünyada sensiz simaymın, enimde sağan silaymın Enimde sağan silaymın Dombra arnası tarihte izdep, il-ildegi, jer-jerdegi ançılar men küşülerde, termişlerde izdep kelgen eken Safarları sattı olsun, yengbekleri de bayandı olsun. Alende bizim osu ülkede, osu ange, ençilerge, termişlerge bay el. Alende sonun biri kanat sönülü, kazır osu sizlerge köngül götüretilin ender de aytıp beredi. Şağılalı Şardaranın mahtanışı, tırı anız, Kasır Serikbayıp'tın Akku Moyun Domra degen termin anıp beredi. Yandan bıram Kuralgan toğuz perineden Kolum aldım aytpak bop Nasihat sözde ötermeden Özüm bolsam mekendep Özgenin otun düşürme Kolumdan gel sevşerden berişetim Benim şesirge Kolumdan gel sevşerden berişetim Benim şesirge Adaskan gay var gazı Hey adaskan gay var gazı Bası kız parmağı şeşimge Adalet kurup saltanat Yeritin gügünü bükümbe Degen koydan avlak bol, nestesin özün erkinde Aylası göp sımış algan torguz basın eserdinde Aylası göp sımış algan torguz basın eserdinde Kumar bol Kumar bal jastan bilimge kimdigin kızıl telinde Senler segev şalkayıp senler segev bilimbe Jastarga ülgü bolatın şaksı söz kaldırı terinde Özetti şangay bir bölüm ölmeymen deme tübünde Özetti şangay bir bölüm ölmeymen deme tübünde Kelgender Kelgender mınav şalganda Öte dav tübev armanda Sen de böğrün cünürsün Koynavı suvuğan karga
Şükür söz köylük kiydirip karanlı dörge usalganda Ökünüş tastap ketersin artında tırı kalganday Ökünüş tastap ketersin artında tırı kalganday Kanı şaşır Kanı şaşır ömür sürsün de Toymaysın buna şalganday Berde kalar artında Yeles bir bolu barmanda Berde kalar artında Yeles bir bolu Ay hey Hey varmandav armandav Hegigayigayaydım Hey Yarmanday Küyün öründe köbülük orındalmay jürgün küydüğün biri osu Kurmanqazı'nın Pirovski marş degen küy. Men sonu tartay. Kurmanqazı şagirdim menin ustaz degen küyümdi orındap berse o şerde.
Майлғожаның термесі адамның бір қызығы бала деген. Адамның бір қызығы айғу бала деген. Баланы әлпеш дейді ау ана деген. Тырмыштап қу дүнияу жинаған мен бір күні арта шіркін үй қала деген. Бір күні арта шіркін қала деген. Бай дөткен патша дөткен айғу батыр дөткен. Өмірдің ең түбін ай өлім жеткен. Қашаңғы өлмейміз деп шаттанамыз, өлмесе ата бабам үй қайда кеткен. Өлмесе ата бабам қайда кеткен. Өліммен құтылмас біз айқу қашаңдағай. Әкеңнен арыстандай ассаңдағай. Алладан шыныменен жарлық келсе, жұлдыздар жерге түсер үй аспандағай. Жұлдыздар жерге түсер аспандағай. Қартайса жақсы адам айқу дана болар. Қосылған жет өзінің сағасындай. Қартайса жаман адам жар жақ болар. Ағаштың жамбай қалған үй шаласындай. Ағаштың жамбай қалған шаласындай. Қартайса жаман адам жар жақ болар. Ағаштың жамбай қалған үй шаласындай. Ағаштың жамбай қалған, жамбай қалған шаласындай. Қадам жеткей, бәле кеткей, Құдайым мәрбәледен қалас етке. Еткен еңбек өнімді болсын, ағайын айналайын жасаған өмір көңілді болсын. Елimiz aman bolup bernende tanıştık zaman bolsun. Allah'ın rahmı, paçamızın parasatı, halkımızın bahtı, Kuday kalası asıp tasa versin. El şetince o basmasın, eldin işinde o basmasın, elden birlik etmesin, yerden tirlik etmesin. El engseli bolsun, keleşegimiz kemeldi bolsun, Kuday elimizin bavrayına, bağ koynağına kut versin. Bele jala halkımda ya Kuday'a izdese de tappasın. Жаратқан өзі жар болып елімізді сақтасын. Қатам болса кешірген батасын беріп өсірген. Айналайын, ағайын, туысқан елмен жұрттың барлығы да тептегі саман болып, Алла Тағала баршаңызға да кең дүниеде кемшілік көрмей көрген қызметтеріңізді, күндеріңізден көретін қызықтарыңызды көп қылсын. Айналайын, мына домбыра хабарына ұзақ өмір берсін. Еңбектерің жемісті болсын, шырағым, көңілдерің төрлеп, өнерлерің өрлей берсін. Қанатжан басқарып келіп отыр екен, ұзақ өмір баянды бақыт беріп, қосақтарыңызбен қосағарып, елге елеулі, халыққа қалаулы болып, терең қартайып, бақытты өмір сүрулеріңді Алла Тағала нәсіп етсін. Аллаһу акбар. Оңтүстік мақтаралда жетсайым. Көркіңе сүйсін әмән көрген сайын. Арасы ағалтынды мұрза шөлім. Бұл күнде болды менің мекен жайым. Халқына таң шуағын шашқан арай. Мақтасы бой түзеген күнге қарай. Жанымнан жайып салып ақпарағын. Мақтансам жерлесер мен мақтанамын. Тағлымда тарихы бар жет сайда, мен соны өлен қылып ақтарамын. Әрбір сөз шумағынан балтаматын, айтарын өткір тілмен айталатын.
термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын. Термесі өсиетке тұнып тұрған, әйтпеніп қайпы назар арқалақын.